éloge de l'amour. Tout l'univers obéit à l'amour. Belle Psyché, soumettez-lui votre âme. Les autres dieux, à ce Dieu, font la cour, et leur pouvoir est moins doux que sa flamme. Des jeunes cœurs, c'est le suprême bien. Aimer, aimer, tout le reste n'est rien. Sans cet amour, tant d'objets ravissants, lambris dorés, bois, jardins et fontaines, n'ont point d'appât qui ne soit languissant, et leurs plaisirs sont moins doux que ses peines. Des jeunes cœurs, c'est le suprême bien. Aimer, aimer, tout le reste n'est rien. Le loup et l'agneau. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Nous allons montrer tout à l'heure. Un agneau se désaltérait. Dans le courant d'une onde pure, un loup survient à jeun qui cherchait aventure et que la faim en ces lieux attirait. « Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage ?» dit cet animal plein de rage. « Tu seras châtié de ta témérité. »« Sire, répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je m'en vais désaltérant dans le courant, plus de 20 pas au-dessous d'elle, et que par conséquent en aucune façon je ne puis troubler sa boisson. »« Tu la troubles, reprit cette bête cruelle, et je sais que de moi tu m'y dis l'an passé. »« Comment l'aurais-je fait si je n'étais pas né, reprit l'agneau, je t'ai encore ma mère. »« Si ce n'est toi, c'est donc ton frère. »« Je n'en ai point, c'est donc quelqu'un des tiens. Car vous ne m'épargnez guère, vous, vos bergers et vos chiens. On me l'a dit, il faut que je me venge. » Là-dessus, au fond des forêts, le loup l'emporte et puis le mange, sans autre forme de procès. Le corbeau et le renard. Maître corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. « Et bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. » À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu plus tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Fable de La Fontaine. Le laboureur et ses enfants. Travailler, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Un riche laboureur sentant sa mort prochaine fit venir 6 enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous, leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera tomber. Vous en viendrez à bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait la haute. Creusez, feuillez, bichez, ne laissez ni place où la main ne passe, repasse. Le père mort, les fils vous retournent le champ. De ça, de là, partout, si bien qu'au bout de l'an, il en rapporta davantage d'argent, point de caché, mais le père fut sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor.
Fable de La Fontaine. Le loup et le chien. Un loup n'avait que les os et la peau, dont le chien faisait bonne garde. Ce loup rencontre un dogue aussi puissant que beau, gras, poli, qui s'était fourvoyé par mégarde. L'attaquer, le mettre en quartier, sur loup, lui fait volontiers, mais il fallait livrer bataille, et le matin était de taille à se défendre hardiment. Le loup, donc, l'aborde humblement, entre en propos et lui fait compliment sur son embonpoint qu'il admire. Il ne tiendra qu'à vous, beau sire, d'être aussi gras que moi. Lui repartit le chien. Quittez le bois, vous ferez bien. Vos pareils, ils sont misérables, cancres, airs et pauvres diables, dont la condition est de mourir de faim. Car quoi? Rien d'assuré, point de franche lippée, tout à la pointe de l'épée. Suivez-moi, vous aurez un bien meilleur destin. Le loup reprit. Que me faudra-t-il faire? Presque rien, dit le chien. Donner la chasse aux gens, portant bâton et mendiant, prêter ceux du logis à son maître complet, moyennant quoi votre salaire sera force, relief de toutes les façons. Os de coutel, os de pigeon, sans parler de maintes caresses. Le loup déjà se forge une félicité qui le fait pleurer de tendresse. Chemin faisant, il vit le col du chien pelé. Qu'est-ce que cela, lui dit-il? Rien. Quoi? Rien? Peu de choses, mais encore, le collier dont je suis attaché, de ce que vous voyez, est peut-être la cause. Attaché, dit le loup, vous ne pourrez donc pas où vous voulez, pas toujours, mais qu'importe. Il importe si bien que de tous vos repas, je ne veux en aucune sorte, et ne voudrais pas même à ce prix un trésor. Cela dit, maître loup s'enfuit et court encore. Le lion et le rat. Il faut autant qu'on peut obliger tout le monde. On a souvent besoin d'un plus petit que soi. De cette vérité, des fables feront foi, dont la chose en preuve abonde. Entre les pattes d'un lion, un rat sorti de terre assez à l'étourdi. Le roi des animaux, en cette occasion, montra ce qu'il était et lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat eût à faire? Cependant, il advient qu'au sortir des forêts, ce lion fut pris dans les rets, dont ses rugissements ne le purent défaire. Sir Rat accourut et fit tant par ses dents qu'une maille rongée emporta tout l'ouvrage. Patience et longueur de temps font plus que force, ni que rage. Fable de La Fontaine. Le lièvre
et la tortue. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Le lièvre et la tortue en sont un témoignage. Gageons, dit celle-ci, que vous n'atteindrez point sitôt que moi ce but. Sitôt, êtes-vous sage? Repartit l'animal léger. Ma commère, il vous faut purger avec 4 graines de les bords. Sage ou non, je parie encore. Ainsi fut fait, et de tous deux on mit près du but les enjeux. Savoir quoi, ce n'est pas l'affaire, ni de quel juge l'on convient. Notre lièvre n'avait que 4 pas à faire. J'entends de ce qu'il fait lorsque près d'être atteint. Il s'éloigne des chiens, les renvoie aux calendes et leur fait arpenter les landes. Ayant du temps de rester pour brouter, pour dormir et pour écouter d'où vient le vent, il laisse la tortue aller son train de sénateur. Elle part, elle s'évertue, elle se hâte avec lenteur. Lui cependant méprise une telle victoire. Tiens, la gageure a peu de gloire. Croit qu'il y va de son honneur de partir tard. Il brode, il se repose, il s'amuse de toute autre chose qu'à la gageure. À la fin, quand il vit que l'autre touchait presque au bout de la carrière, il partit comme un trait. Mais les élans qu'il fit furent vains. La tortue arriva la première. Eh bien, lui cria-t-elle, avais-je pas raison? De quoi vous sert votre vitesse? Moi l'emportais. Et que serait-ce si vous portiez une maison? La cigale et la fourmi de La Fontaine. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi, sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous payerai, lui dit-elle, avant loup, foi d'animal, intérêt est principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant.